Nyob zoo tag nrho kuv cov niam tsev sawv daws os. Thov nej ua ntej nej yuav mus mloog kuv cov lus ntawm no, thov nej pab kom like kom share los yog tiv tam kuv na yom. Kuv yuav los hais txog ntawm qhov uas kuv los qhia peb cov niam tsev sawv daws exercise los yog dhia kom yuag na yom. Kuv yeej xav qhia kawg nkaus li, kuv taab tus YouTube ntawm no yeej yog kuv cov paj xum ces kuv yuav los qhia peb cov niam tsev dhia kom yuag xwb na yom, vib thi twg es thiaj dhia yuag ceev tshaj plaws na yom. Ces kuv thiaj li los taab na, tab sis kuv los tsis muaj nyiaj thiab lub xov tooj ntawm no los yog kuv tus viv ncaus kuv tus niam hluas lub xwb na. Tus niam hluas lub xwb ces nws twb siv siv los ntev ntev tau ob peb xyoos no ces nws mam li muab rau kuv siv ces kuv thiaj li los taab YouTube ces qhov cas tsawg na yom, qhov cas tsawg lawm ces thaij tsis laib lawm. Thaum ntej ces laib 5 nas this, tab sis tam sim no ces thaij tsis laib video lawm na, ces kuv thiaj li los muab tham nrab neeg ua dog ua dig rau hauv no los nej tsis txhob xav li cas rau kuv thiab nej tsis txhob tias, ua niag no thaum ntej twb qhia no tab sis ua mus ua tuaj cas cia li tsis qhia lawm. Niag no ces tsis muaj paj nyoj no na yom, nej txhob xav li no. Kuv yog ib tug neeg uas kuv ua qhov twg kuv yeej ua tiag tiag, tab sis mas vim kuv lub xov tooj tsis pab kuv thiab kuv los tsis muaj nyiaj yuav xov tooj tshiab thiab ces kuv tseem yuav rau rau siab khwv seb pom laib nyiaj na yom, ces kuv mam li mus yuav cov xov tooj uas kom qhov cas nws ntau es thiaj li qhia tau na. Nej tsis txhob xav li cas rau kuv thiab os. Yog koj yog ib tug niam tsev uas plab loj loj thiab koj yug yug me nyuam na yom, ces kav tsij npaj siab caum kuv na. Npaj siab caum kuv es xyoo puav kuv laib nyiaj ces kuv yuav lub xov tooj tshiab ces kuv mam li los qhia na yom. Kuv yog ib tug neeg uas rog tshaj plaws li, thiab kuv yog ib tug neeg uas yav tas los kuv xav xav xij thiab kuv lub cev yiag yiag tas zog, tab sis kuv los yug li peb plaub tug me nyuam ntawd ces kuv lub cev cia li loj loj thiab nthuav nthuav dav dav heev li na. Ces yus tus txiv muab hais kiag tias yus tus txiv yeej tshua xav hlub yus heev na yom. Yus tus txiv nws yeej hais, nws xav hais nws ntsia yus tag, nws xav hais li cas los hais, nws xav tias, o, koj lub niag plab loj luaj no los nws yeej hais, ho hais li cas rau yus los yeej muaj na yom. Ces kuv yog ib tug neeg uas kuv paub paub tu siab tas zog na, kuv paub paub tu siab thiab kuv yog ib tug neeg uas kuv hlub hlub kuv tus kheej tas zog. Yog hais tias thaum luag tej thuam kiag kuv lawm ces kuv yeej xav kiag tias, ab, kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav ua tau kom keb qhais tau kuv tus kheej zoo li no ne. Kuv yeej xav li ntawd. Kuv yog ib tug neeg uas kuv hlub kuv tus kheej heev li. Txawm luag tej tsis hlub kuv los kuv yeej hlub kuv tus kheej na. Tab sis mas nej tsis txhob xav tias, o, cas tus no thaum ntej twb los qhia peb exercise tab sis ua mus ua tuaj ho hais dab neeg ua dog dig pov hauv no lawm xwb yog cas. Kuv los qhia rau nej tias kuv lub xov tooj qhov cas nws tsawg dhau lawm ces qhia tsis tau na. Yog hais tias yam tsis laib kiag los tso laib li 10 nas this ces kuv yeej qhia li na yom, rau qhov tias yus qhia tsawg thaj los yeej laib tag nrho lawm na. Yus yuav qhia li peb plaub thaj ua ke hauv los yeej laib na yom, tab sis tsawg dhau ces ib thaj los twb tso tsis tag thiab na, yus qhia tib thaj xwb los twb tso tsis tag rau qhov tias twb tsis laib 1 nas this na, laib peb plaub caug nyuag vib xwb ces tab tom ua li ntawd ces nws xav xav xoom rau yus xwb na yom. Ces yog tias yus yuav tso suab nkauj rau hauv es lawv yuav cia li kawm kiag xwb ces yus xav tso li ntawd tsawg kawg yuav tsum yog 2 nas this mus rau 3 nas this lawv thiaj li yuav nkag siab thiab no na yom. Ces kuv thiaj li tsis tau los qhia lawm na, los nej txhob xav li cas es nej kav tsij caum kuv mus. Es hnub twg yog hais tias kuv khwv tau nyiaj thiab kuv pes yuav tau xov tooj tshiab ces kuv yuav los qhib na, kuv yuav los qhib, kuv yuav muab kuv tus YouTube ntawm no tso cov exercise qhia peb cov niam tsev sawv daws. Yog hais tias koj yeej dhia kawg nkaus li lawm tab sis koj tsis paub vib thi dhia kom yuag na yom, tej tug ces nws yeej dhia kawg nkaus tab sis nws dhia tsheej hli los yeej tsis yuag na, tab sis kuv cov ntawm no no mas kuv qhia mas kuv qhia, kuv nej naj rau koj li ib as thiv los yog tias xya hnub ntawd xwb na yom, ces koj yeej yuag li na, koj yeej loo txog peb plaub kis lus los yog 5 kis lus li na. Tab sis mas kuv cov ntawm no mas tib co mas hnyav hnyav xwb mas yeej sab kawg os, thaum ntej mas yeej sab kho no tab sis mas yuag sai tshaj plaws na. Ces tej txhia ces lawv kuj hais rau kuv tias ua cas zoo nkaus li peb twb dhia tsheej hli ua cas yeej tsis pom yuag qhov twg tuaj li, tab sis mas xab phob ntawm kuv tus kheej no mas cov no mas yog kuv pais kawm hauv Suav los na yom. kuv pais saib cov lawv qhia na, cov YouTube Suav na ces kuv pais kawm hauv los na, cov mav no mas twb cov mav hnyav hnyav xwb mas koj nchos mas koj cov qhais mas mas nws yaj zoo heev li na. Ces kuv xab phob ntawm kuv tus kheej no ces lawv pom qhov kuv yuag thiab lawv qhuas kiag kuv ces yog kuv pais kawm hauv los ces kuv dhia paj mas li ntawm ib lub hlis xwb ces kuv yeej xam maj muaj kiag 50 lus xwb na. Yav tas los mas kuv yeej noj tshuaj, noj tshuaj nws yeej yuag thiab mas tab sis nws yuag tau yus cov nqaij ntsws ntsws no, nws tsis zoo li yus dhia ntawd na yom. Ces kuv yeej dhia li ntawd nkaus xwb. Ces yog hais tias nej leej twg xav paub thiab xav kawm uas cov dhia kom yuag uas sai sai ntawd na yom, ces nej tiv tas kuv na, tiv tas kuv no. Kuv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam dhia li ntawd kawg no yom. Yog hais tias thaum koj dhia li ntawd ces tseem ua rau koj muaj zog thiab koj mus dab tsi los koj tsis nkees hlo li na. Ces yog nej leej twg xav kawm thiab xav yuag no ces kav tsij caum kuv no mus na. Kuv yeej tseem yuav los ua thiab os, tsis yog hais tias kuv yuav tsis los ua lawm, kuv yeej los ua qhov kuv lam hais dab neeg no tso rau ces hais dab neeg no no ces kuj laib li 10 nas this 15 nas this ntawd yom. Ces thiaj li kuv thiaj los hais dab neeg tso rau kuv tus YouTube kom nws tsis txhob nres xwb na yom. Hais qhov txog qhov los qhia kom yuag ntawd ces kuv yeej tseem yuav los na. Nej saib kuv daim duab ntawm no xwb kuv yeej yuag heev li na, tam sim no na kuv yuag heev li os, kuv tsis rog li thaum ntawd lawm na, thaum ntawd mas kuv rog heev li na. Kuv yog ib tug neeg tes taw me me xwb tab sis kuv lub plab loj loj heev, kuv lub plab ntshe xav muaj li ntawm 25 lus ntawd na, ho kuv cov tes taw mas nws me me xwb os, nws tsis rog tab sis nws rog rau uas kuv lub plab heev heev na yom. Ces kuv thiaj los dhia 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 ces tam no ces kuv yuag yuag ib yam li kuv daim duab ntawm no na yom. Ces yog nej leej twg yog xav nws xom cai thiab xav caum kuv thiab no ces tej thaum kuv kuj los qhia rau hauv uas TikTok na yom, tej thaum kuv los qhia rau hauv TikTok.